Joni? Peto? Kiapa ngoni so jadi bagini dang? Kong apa ngoni? I'm hungry. Hah? Apa? Hungry. Tanya mangarti. Hungry. Ryan. Ryan, Kak. Sini dulu. Kiapa, Papa? Apa dia da bilang? Hungry. Dorang bilang dorang lapar. Wait. Can you speak English? Yes, I can. Thank you. You're welcome.